Amtwi khe nuhoro ta. Stress tongma bagwi. Airport hai se ma tong sio. Mani rwkha 2 weeks rok hai. Kwmajak ani o je wallet. Tobo Kaitor khairogwi mankha hai tei. Acha full khai rwsidi. Ei online kan belai card bai. 3583. Tini si legla kha. Ang bo jeba sak doi tongo. Jate khai time swlabina tei. Tei tini Ujan boarding soro carol tongo. Oro sama dasinai. Oro sama dasinai ni de. Wah, tam samo tiffin box rok samno rinani. Omo, omo, mane tam nai. Hamjakma mari rohmani amo. Oh. Special ko, curry. Curry. Je amo return to khai nang ba. Khai nang. Okay. Mui bahai gan lo rang. Ha? Mui bahai gan lo sa. Da ko. Khna 1.5 lakh ni bazar wngna nango. Khna program tongma bagwi. Thik ase, safe journey ako. Everybody, okay, bo kisa ang continue vlog khlaijak wng tongkha, mane genuine vlog ta just haino footage simi ri tongkha, ang bagwi nokno ang khabai ako bai, nagar sano. Acha, tabuk ang samung ma thangwi tongo. Tamo samung hwnkhe khna hwnkhe chini ro Advent Christmas wngnai. Hwnkhe Advent Christmas no bagwi no banner rok, kakorok, emne joto hambai panda just thang phai rok. Hwnkhe norok tini nukho na, phungo je wa je rang tilaimani abo norok confuse wng tongkha na, tamo aswk rang kwbang kwbang hinwi. Abo kunu ya, abo just khna Sunday school ni Advent Christmas tong bwla, ang bagwi shopping nani mane bazar wngna ta. Mwkhwtwng rok, abo rok hwnkhe ani samung hwnkhe ang chwng mane bagwi no laikha, fooding ni committee alka, hwnkhe ta kaisa hwnkhe cake and gifts rok abo hai ta, abo rok khe ang barjana kha ta. Aboni bagwi no tabuk ang thangwi tongo. Oro kagasong phaikha na, bini XUV kwchak berajak. Bisi le kwrwi, ang bo tini datin phiroknai, sariko carol rok tong bwla. O December season phaikhe na abo hai wngwi thang. Hwnkhe ang bai khe ang bo tak doi tongo ta. Hwnkhe tini hambai panda hwnkhe norok saimaya khna tamoni hwnkhe amo ang footage bo aswk rwjakliya. Ang najakliya ah jaga o, ang aphuru banner swnamwi tongma bagwi busy wngwi thangkha kisa. Hwnkhe abo hai ta. Hwnkhe amo hwnkhe chini kamio no kaijagwi phainai Doctor Salomi. Bo gynecologist mamani bagwi IGM o. Aboni bagwi khai tamhnai hambai panda rwkha ta bini family ni wngwi. Aboni bagwi apano thang phai mai chai phaikha. Tabuk ang thang sinai, tabuk time bajio 3ta 28, 18. Abo hai. Ang emne banner ni oko size rok ri rohor bai kha ah jaga o, mane ah je dukan o ta. Hwnkhe borok swnamwi tongnani kok ready. Hwnkhe saimaya bwswk swnam tongkha. Abo ang footage kaisa ri rohorkha, borok amo swnam tongwi si tong. Hwnkhe tabuk thangwi ang jeswk doi mansa ang donai. Even ang tabuk bazar o thangwi tongo, sarigo bo phirokna nang bwla ang datino. Because saichung bor wngnai. Aboni bagwi o lama no ang enjoy khai twtwi, tabuk kisa ang song rok play khai thanai. Aboni bagwi copyright phaiya twi khai ang phone no tabuk kisa mane vlog no kisa off khai grana. Thana hwnkhe to ang yang twi thanai, jeta lephunga twi. Lephunga twi thangwi naikhe ang twi nokhorma sakha, emne cake dukano kisa habwi thana nang. Phone number to tongo, hai phano kisa jachai khe naikhe khna cake da khuluk, even khna kisa cake khuluk ang hwnkhe. Yang ni poribesh bo swnamjak tongo, khna jodi no cake khuluk ang hwnkhe khna phungo no ang cake nahanai. Hai hwnkhe tini no ang phaitwi cake twi phainai, ta order ri kwlangnai. Hai ta ham ta aswk kuno headache ya bwla. Thik ase then, chalo continue khlai grana kho, tei norok bo nai tongdi. Lama rok bai chabai liya. Chalo phir. Oh, low fuel ni signal phai tongkha. Thok se daima tlangan thang tei. Hwnkhe thik nongkha ani lephunga twi khe thok dawi, thokni signal phai tongkha yang. Thokni signal o phai tongkha, hwnkhe thok dai tlang hwnkhe ning tei kok sai koi thang sinai. Ito petrol pump phai sok bai kha, tabuk oro kisa thok dai tlang na kho. Biyango ma phaino sano. Oro da? Phunga o thok dai tlang na kho. Full, acha full khai rwsidi. Full khai. Ei online kan ble card bai. Da ko. Ayang ro naijaknai. O 2000 ni twlangna hinwi tongmani. Hai phano full no khai twlang sio. Bini card hwnkhe to yang se naijaknai. Mane card ya, sorry, mane display ta. Hwnkhe 86 rupees per liter diesel ba. Hai khe haino o khe o to kisa Christmas ni laisujaknai, kujaknai hwnkhe jeswk jotoi laisujago, amo se swkang dai twlangma so. Ang bai khe full tank twlang sinai, tei aswk bar bar tei phainai sir. Tei bwswkni thok hapkha hwnkhe 30512. Card bai payment khaina ba kuno aswk mil to khaina nangya. Ang bagwi tini ekta kisa samung bangmani bagwi ang bo kisa ma donai. Time bo gori ni battery bo kisa swlaina nango. Omo time kisa paijak tei Christmas ni bagwi tei jora manliya. Tabukno je mansak khlai khe twlang sinai. Ayang nukjagwi tongkha. Na aswk tight khe nangla ulo khai. Saya hamla bisi tight khe khe. Tonsil, tonsil. 3583. Tini ni no mata. Kha khlaio Christmas ni swkang tei dan nangla. New Year o phan dai simano. Saimanya amo chalokmani onusare ta. But maso to dui bar kaisa sima daho. Ani je running cost. Let's see. Kaisa inform khaijago ani last je wallet kwmamani, hopefully, mane luckily, asai tongmani mankha, hwnkhe amo aro ni hoito ta credit card mankha bla, hwnkhe credit card baino dawi tini ang thokma dasio, hwnkhe tabuk khe ang wallet no tei kakliya hai se, ai khe ang kisa twi jaga rong tongmani, amo bo jaga mankha hwnkhe gari ni yang kuna o, yang ko driver seat ni yang kuna o, ang yang saka twi bo naikha do already, saka twi naijak, tophan je nukya. Omo sweater rok se do ang kwchang hwnwi tini twlangwi tongo. Gabo hai da, tamo ano singsa. Hwnkhe jephuru adino khe baki jani manwi rwkha, 2 weeks rok hai. Kwmajak ani o je wallet. Tobo Kaitor khairogwi mankha hai tei ko. Emne ani no wrong, ang no abo jai khe tonjak yani bagwi abo abo hai thang. Tamo oro kalbai rok nang naikha. Thik ase tabuk o cake dukano kisa habwi swngwi thangna kho. Tarik khna 8 tarik khna Sunday. Tarik sokre je, tong le to. Home page naithok alwa sa. Chicken kre. Company patties sa. Tamo burger da. Acha. Chicken kainai na? Kaisa da kainai. Kaisa Black Forest ni flavor. Black Forest. Pokora khe bini se. Tei tam flavor chano? Banana ni Black Forest kaisa rwdi. Okay. Banana kaisa rwdi. Banana ni. Amo 1 kg, amo 1 kg. Banana paikha na. Paikha. Kona di Black Forest to cherry pura tongo. Okay. Tei oino nai di ta kisa. Tei tam tong do option. Mango, pineapple, strawberry, blueberry. Pineapple tongo na. Mango thobo tong. Mango do sa, do mango si dingke. Mango kaisa, Black Forest kaisa, 2 kg. Dukan tak de. Omono khwnani bagwi cake booked. Kaisa cake ni jamela paikha, khwna phungo na phainai. Tam bagwi hwnkha khe logi logi cake charwnai. Tini pai tlang tongwi ma thango, but amo hwnkhe chaya. Mane cake kisa kwcham wngwi thango ta, but logi logi ni taste wng juda wngnai. Aboni bagwi no gana o bo na o le phungo. Main o namani reason hwnkha khe. Khwna borok phungo 8ta jora dogan khuluknai, hwnkhe asani no ang phaina phainai. Ang phai phano cake no rohornai, abo hai ta, ang ta aswk kuno borok koi. Omo khe le phungo je jaga ani yakung baimani ang yang twi laikha khe muitu ma mano bar bar. Kaisa gotna paijak bla. Bai khe. Acha, ang yang twi tei phirok liya, yang twi thang sinai, mane no RK Nagar tirok twi thang liya ta. Yang twi no Kamalgati khe lai lang sinai, lama bo kaham bla. Yang twi no ang actually phao phaio many times. O lama kaham ni bagwi. Ang teibo lama kaham no, but o Rajchontai rok lai khe simi lama kaham abo hai ta. Hwnkhe phirok phuru khe ang twi phano phirok jagan. Teisa gana hinwi. Chalo, phir abhi chalte hain hum. O lamani views nokno kisa phunukna nango. Ta kaisa hwnkha khe yang twi laikha hwnkhe no poribesh ekdom kaham, naithothok. Acha, dogra ang wiper kisa hui nai gana, amo ani glass kisa moila wngma bagwi se norok aswk view enjoy khai maya wng tongkha na. Hai, tabuk enjoy khai sidi view. Bwswk clean, neat and clean. Acha, kaisa Bolero ni phai tongo bwskango. Ang nukha na, omo khe tabukni variant bla, amo bai khe logo kwtal ta. Chini moto motamoti kwcham rereng bai khe bla, amo bai khe logo kwcham. ठीक है, then अभी अपनी स्पीड पकड़ के हम चले अपने काम पे। Kisa misa Hindi bo phai thangla. kaham speed khe chalogwi nagana kho, hai khe bor nangnai se ang. Speed o chalok phuru no kaisa gan rok bo ang kisa khnanani muchungo ta, hwnkhe gan khnana bai ang mobile off ma khaijak rwnai. Chwrai rokni bagwi gift rok nabaikha, hwnkhe jotono khwna no distribution khaijaknai. Mane paikha hwnkhe da program paikha hwnkhe. Hwnkhe amo jotono o jaga mangna phaikha because o jaga price kom bla. Hwnkhe alka jaga nana thang khe amo onek price maro. Am bagwi je jaga kom kwbang bla. Am bagwi oro mana o hai dai kom. Hwnkhe je nangmani manwi tongma baikha hwnkhe tabuk banner mane flex print khaina mana tongkho. Hwnkhe tei bad bagini bisingo hwnkhe motamoti paijakno. Haiphano bazar rok se wnglai khuna, I guess, khwna chalainani je chongo tongo ta. Amo khe dang kang ye saimaya kho. To thangkhe saimano. Ang o APS komori mana kha kisa norok dark bwlai yango. Ang bagwi norok kisa dark khaima tongkha na. APS komori man bagwi. Haiphano norok adjust ma khaisine screen kisa. Khe lori uta o jaga khe 60 wngkha ekdom enough amkhe sal rokni bagwi bwla. Thik ase, ang tabuk yango thangwi tei kisa manwi paina tongkho. Mane gori swlaina tongkho, amoni time ekdom lorijak. Lorijak no thik khaigana kisa, hwnkhe amo ayang saka o maybe thangwi ang change khaijagano. E moila jaga de hima phaio le. Chalo phir idhar chalte. Yang tei stairs kwtal. Yang tei kainai gana. Omo ang agi nukya kho, tini no puila ka o. Omo yang saka o thanani bagwi ani jaga to ayang se. Thangwi se manai nai. Hwnkhe aboni sai yang tei kawi thangwi no. Chuk jaga la, o yang saka dige, amtike nuhuro ta. Stairs tongo bagwi. Airport hai jima tongsio. Wansukhe chuk hai, ang o kolokma. Tei se yang tima nokho jaoka, tei nokno photo ma phunuk jaoka ta, mane video. Omo ekta moja no hai se, yang tei ongkhornani bo. Chair dige ni views kaham phai tongla. Bagwi o jaga selfie rok nana khe ekdom thik hai se kuchuk jaga bwla. Bagwi yang bui bo nahar tongbaio, nwng jephuru vlog khai tong phuru yang chair dige borok ma naharo. Tei samo to stop jaga bwla, bagwi yang nahar tongbai da. Tei ani samung kwrwi khe paikha tabuk parking o thangwi flex nari thangna simi tongsu. Edige ekdom traffic jam. Hwnkhe tabuk tam paina tongkha balloons bai. Balloons bai tei tam tongkha hwnkhe balloons bai tamnai double tap. Hwnkhe no, o chocolate kaisa tongkho. One bottle, bottle ya, sorry, amo tam hwnai, carton da hwnai, dibia da hwnai. Dibia to abo local language. Acha, to bo nai nai gana, abo bo oro rogo no decoration manwi rok to manthogwi tongo. Bwskango park khlaiwi. Oro parking khaina jaga kwrwi, ayang bwskango ma thangnai. Ayang bwskango park khaikha hwnkhe se. Obo tabuk. Ang yang phirogwi phaimani hai tei. Ang tonglaikhe. Ari po. Komya. Bini tom tom bicycle, tom tom uklugo khawi. Bono ko phwrwngmung rwna phu. Walai walai ekdom thas nai se. Hard wngkha ta borok bo. Boro se park khaikha ang hwnai. Naigana jotoni yang park khaimaya hwnkhe ba. Ayang o go phaising tlang thangano. Tam song ayang o. Opor padi gita. Ayang o tlangwi. Army somoni oro park khaina moto to possibilities ang nukjakliya no. Yang o kisa kono han tongma ta. Oro to tei borok sinai. Wansukna sini oro tei nwng park khaimaliya. Biyang khainani tei. No place to park. Aguli phaikha hwnkhe sobse besi problem khe parking ni. Himi phaina, tini kisa himna muchung. Bangkhe o Borpani opposite. Oro norok various chips mane like banana, tei potato chips, jeta chwng packet packet paichamani oro khe oro swnamwi logi logi oro khe khlai. Chocolate to nakha. So chocolate na bai tabuk ang banner naharnani tongo. Abo time bajikha koita khe 7ta. Abo tei bisi leglakha. Abo je mansak doi tongo. Jate khai time swlabina tei. Tei tini Ujan boarding school o carol tongmani abo ang thangwi se manliya abo hai da aswk khe sawarmani. Ang bagwi Ujan Botiksora mothani member rokno ang nakar sano. Thangmaliya abo hai. Phungo bo try khaikha. Abo phungo panda tongla. Tongbai khe se phano hor wngnai ang saiman tongo. Abo hai da. Hwnkhe kuno bai kwrwi kha amo. Amtwi nang sinai tini tei kuno manage khaimaliya. Jeswk do hwnwi pora. Aswk doi man ba. Mane je doi mamani no. Ani tini omo hai da. Omo se bara tei ang doi manani kuno lama nukholiya. Tobo jai hok. Tabuk je manwi paina tang to paibaikha. Tabuk phiroknani se ang bai ma khaisinai. Tabuk khe ang banner naharnani nango do. Banner naharnani bagwi ang ma dogranai. Gari bising kakhang khe mask khulugwi mankha. Hadulwi ekdom mar phataro hai se. Tei sumoto emon je ekta bir jaga yang yang. Ekdom mane bir mang abo hai ta. Khe tabuk jeans start rwui tabuk 7ta bajikha hwnkhe se ang thanani kwlai o mane banner naharnani nango ta 7ta o. Ang bagwi ang tabuk dogranai bisi leya kwrwi. Ekdom arang suka o khebo yang yang. Acha. Hwnkhe tabuk time bajikha koita? Oro to 10ta. Haiphano mo time thik kwrwi. Moni mo alka khe time thik ma khaiganai. Boro setting o chwng nabla time. Duita jaga time thik ma khaio. Kaisa khe o infotainment system o, tei kaisa hwnkhe o kota mane o je gari ni ko. Sabni call phai tongkha mami ni. Time thik khaina bagwi system o ma thang, I guess. System o thangwi date and time, date and time beng thangkha. Hai, clock beng sa. Tini koi tarik? Acha, year bo thik khai nangano. 2024 December tini 7. Time baji tabuk koita? 7ta. 7ta 22. 7ta 22, 20 PM. Bas. Wngwi thangkha. Oro wngkha hwnkhe 12 hours ni rwchak. Ekdom yang bo bir hai tai ko. Bir ni bisingo phano vlog rok khaisio ang bo kisan kok ya se. Phataro hwnkhe kwchangma hai wngwi tongo. Haiphano aswk to kwchang ya. Aguli wngkha hwnkhe tongwi mano. Shirt sara bo shopping khai mano, mane himwi tong mano. Karon kisa kwchang re kwchang re wngo ta. Tophano chugo aswk kwchang phano tongwi mano. Aswk kunu problem kwrwi. Tini to just daining rokno samani hai. Khanani bagwi mamui songna rok nango. Khe mamui songnani bagwi no program aswk manjakmaya rok wngwi mano ta khana. Khe tobo chwrai rokni bagwi borokno chwng khatung khaja khe tongthorwi tongnani bagwi no o program rok chwng khlai tongo. Every year no khlai tongo. Taklai bai bwswk bar khlaijakha. Acha, amo rok bo kisa D10 ba D11 abo hai rok khe swi rwna nango bwle na. Uff, bai ang muitu kwrwi kha. Actually, jephru obo first chengjakha, aphuru no abo wngkha khe, abo ang muitu tongo. A year o ang no secretary, hwnkhe plus, oh, secretary ang aphuru, ang aphuru twiphang wngo da Sunday school o. Hwnkhe aphuru no first som hai step najakmani, hwnkhe ang kisa pogwi tongkha. Ang amo koibar khaijak, khaijak ya, jachai nakhai to saima kamo, haiphano abo ang aswk jachai najak liya da, is aswk khe korokha banner abo swima kamo. Tamo khe tobo information nawi khanani kono sakalai ri rwan ta, mane tamo nai twiphang no, khana je twiphang to chini kakitis no, bo nong nai, hwnkhe borok khana sakalai ri rwan ta. Aswk bar tabuk jora khaijak kha hinwi. Eko nukha de, bwskang tei scooty rok hai laimani pailai ang tong. Tabuk to kwchangma jorani bagwi festive season, yang yang ekdom program rok mang choli tongo, hwnkhe seat belt ni alarm bo phai tongkha. Amo tabuk ang yang tam fair choli tong, industry training, industry trade, industry and trade fair bo bwtwi jani bo abo ang bo chap maliya. Tam khe fair hai tamo. Mane kirimani fair ya, mela ni fair ta. Chani seat belt warning omo belai norokni bwthaini irritating tongkha na. Tabukni gari rok wngkha amo just tang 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 khna tongwi tongkha bo. Abo ang jeta jephuru gari ni review rw aphuru nang abo sa sao. Abo kaisa khwnatok Mahindra ni tune hai tei ko seat belt ni alarm. Khe omo khe aswk khwnatok ya. Aboni bising se eko gari rok dikhe laibaio. Khe ta. Gari kotor rok nukha hwnkhe kisa ang bo aram nangjago because SUV ni fan bla. Aboni bagwi naising mang tongmano hai se ang gari kotor rok nukha khe. Abo kono gari chikon chajak ya hinwi samani ya, mane chajak ya hinwi samani ya. Abo jotoni kaisa jani choice ta. Chikon bo chao tamo chai nai. Mana bai si kok, gari wngna bai si kok. Journey khai mana bai si kok hai da. Abo hai ta, hwnkhe tabuk bisi le kwrwi. Yang to ekdom bir jaga bla. Or jagani phapat ang nokhorna nango. Bisi le lab kwrwi. Am bagwi nokhorna bagwi ang dowi tongo. Hwnkhe tei video bodol bisi logwi thana abo ang waisa uanao do because khlaite khlaite idea maya wngwi thango. Mane bwswk minute ni wngkha ba aswk bokhorok phaiya wngwi thangla. To waisa khaite khaite to logwi wng thangkha. Abo hai ta. Tabuk yang tei khe turning nawi thangsi uanw hani o bwskango bathagwi eko nana nango. Tamna nangkhe gota banner. Banner nanani bagwi ani biyang ni nokhor kamo engo. Ani cash memo bo ready no, iko gari bwskango berajak. Amo jotono abo nana bagwi. Payment to khaijak no already. Pay khai, tabuk abo just nahana simi baki tong sio ta. Bwskango motam carton 8 langmani wngkha na. Ang bo stop rijak. Abo kuro ang no phunukmaliya. Oh, green signal rwkha bwle. Ko, kisa nukna. Ko signal bai no tabuk bwskango agok sinai. Ang just 3x zoom khai nokna ang phunugwi mankha. Tei ko. Tei space rok bo waisa su thango bwla cha je vlog khlainai rokni bagwi hwnkha hwnkhe. Mane continue tongna to nango do je vlog khlai tongnai bagwi ang kisa misa advice rwano. Continue khlai tongna nango, haiphano aswk bo daily khlai tongmaya bwle na. Vlog khaina bagwi mang chwng ba aswk bo nokhorwi maya daily nokni. Abo hai khe nogo tongkha tei bo khai mano, but abo khe boring wngwi thangma bagwi khe aswk khlai jakya ang bo nogo mang hwnkha hwnkhe nainai rok bo boring thanai hinwi. Hwnkhe jephuru nokhoro kisa misa phatar ni location rok nukha hwnkhe je nogo tong tongnai rok. Chwng to naiphuru to nogo tongtwi naio do vlog rok maximum. Phataro nongkhorwi to chwng vlog naiya, amo bai khe nogo tong naikha hwnkhe o aro sogwijak hai ma tongo ta. Amo bai khe interesting uta kisisa. Hwnkhe amoni bagwi no baksa khe hwnna tamo aswk phataro ma ongkho ongkho hinwi. Abo je jephuru ongkhor aphuru khlaijago abo hai ta. Hwnkhe nogo hwnkhe to koyekta haino informational video rok khaijago. Jeta unboxing rok abo hai rok. Hwnkhe amo to aswk bo khaijakya. Mane aswk bo to ang mani online de order rwi tongmaya khlainani abo hai ta. Ani manwi namani jaga hwnkhe orono, orono ang park khaiwi manwi mana sinai bwle. Phatsa. O jaga Flex Print hinwi swijak nukmani. Mankha banner to boro mano. Oro tinta, tinta hai banner tongo. Mo. Gari bisingo chakno hwno. Yang gari rok bo yang phak phaio. Doga bo bisi wide khulumaya. Baikha bolte mota. Moto baiya. Acha, tabuk to samung paikha. Tabuk khe suja barit. Kun kok kwrwi kha, selaga. Tongnani. Aswkni simi. Oro chakla. Tin soi, hwnkhe 8. Tar mane ani wide 8 hwnma kok se bwle o gari ni. 8 foot. Thik dong. Thik ase. Tabuk seat belt se wngkha ani jaga na. Hai khe kok samang samang no ani kok rok buji glak se. Mane irritate nangnai ta. Because seat belt ni alarm phainai. Tik tak, tik tak abo hai khe. Aboni bagwi no seat belt ni alarm no khna riya khainani hwnkhe. Already mobile connect gun play khaina se baki. Thik ase. Engine start kar diya. अभी हम अगरतला से निकलेंगे। Light roi, light no spoi tongo. Ani samung to tei kun kwrwi kha. Suja bai tabuk deso phirokna se. Ang to yang tin thanai Debra tei. Acha, ang phirok tei tam sini uansuk tong homo. Oi, tam gari. This is TUV, I guess. Design rok kisa phelaio ang bai. Amoni design no juda, omoni design no juda. Thik ase, tabuk video no tei bisi rok rwliya. Tamo bagwi hwnkha khe video onek lokha tini. Tabuk ang nogo thangsinai bla suja, hwnkhe song rok bo kisa ang enjoy khai than nango, aboni bagwi hwnkhe ang video no kisa tonigranai, saichung journey bla. Khanani nokno footage phunuk sio na, khana bobo hai khe ang day spend khai abo hai ta. Khana to church songnai almost. Church bai carol bo tong khana Christmas khana. Abo hai thang khe ani kheno o December chwng tongthokwi tongna nango. Because chini Christmas wngkha 25 December simi ya. O whole je Christmas ni bagwi chwng preparation khlaimani, abo se chini bagwi Christmas, abo chwng khlaiya khe tongthokya. Aboni bagwi no Christmas ni dino simi nwng Christmas thangkha hwnkhe panda manjak, worship manjak hwnkhe abo kunu khao mane aswk tongthokmani maya hai tei kho. Aboni bagwi no je preparation cholimani Christmas ni bagwi aro se chini khao teibo khakchangma mano, samung khlaima rok, shopping khlaima rok, mamui songlaima rok, carol khlailaima rok, aphuru tongthogwi nalai hwnkhe chini khao chwng mane Christmas no lam sogwi maya wngnai ta Kaitor abo hai. Aboni bagwi jotono haino hai Christmas sokpai phano December sokpai khe bla Christmas ni chibai. Merry Christmas to everybody. Tai good night. Tai norok channel no subscribe khai kwrwi khe khai rwdi. Bye bye.